Bukan kummei, nang zauc kum tei rui, alung ti lou ngam kan the. Oi, Chanapu. Bisan bung doi. Ai, Chanapu. Ai, lau ta khuni na, suam tuang i che. Ai, kum tuang nai bo, guru che, guru ngau. Chanapu kum tuang nai bo, na try kan thoi, thoi. Chanapu. Nang tuang sailuan video ni how da zat mak kha. Nang reaction video nang tan thi na. As, tha dan kine Chanapu. Sa zau kan hei, as. Video hei. Nam thu nam ni e tiki. Chanapu. Copyright hei ti gang rap rap na ni. Mi reaction video hei copyright gang rap rap na ai lung tina. Nungai mak mai na sailuan hei nam nung dung. Video hei tu kop khana as. Kop khri thine. Ai nam zi na bam mei ha. Kum bo. As reaction video nam hei ni, oh, kum tu kum bo ni ni. As, ngai mi da. Hello, welcome back again to my channel. Kumna, asai atuang thumbnail tuang pri tina ralou ni, sami tu. What? Thumbnail khou howna bam e, Mister Joypo Gangmei. Kata mansei nunc ruina sa bammei, mpeyna khang ai thina e, Joypo ta samei. Kummei ta ni, mei thiammei, mei chuchuimei, kummei ta na. Joypo ta khan bammei nunc ta, please, ai salou ni e, atuang zat thang ruina. Nang rui khan bammei Joypo ta, nang khang suang sini, mei lak, lak khat bu ruina, kata zianna, kata support sw bam e, twmei tei thaylou, mi tuang channel khou ruina. Thaylou, tiki nang ta thu, khan bammei nang thu, ai thu, nang tei thu, mansei azuh ruina zianlou bo, nang ta support swlou bo. Nang khan bammei thu, nang rana de, nang rana ta lou kaina sa bam tuang e. Salou ni, kumna meic guayna khan latmei tuang taanv hei talou khou. Tiki thu machuang karilou khou na salou ni. Kumna asei ai rui phungc kulouna bammei tuang video hei mpeyna khang kaman kukmei tuang, unique swmei tuang ni video khat re. Ngasi eina pukhatchaba video se, eikhoi Angel Simra, Tangkhulgi actress amani, mase yamna phajaba, magi acting, magi tauthorakpa, magi mino, yam phajaba actress ni. Tangkhul actress ga Rongmei actor ga kumba music video ni haibase eina hainingbane. Ngasigi video se eina khanbada masise yamna magun leiba, magun leikhraba adugumba video amani haibase eina hainingbane. Aduna mayam masi reaction video se houbadagi loiba phau yengminaramkhro haibase eina hainingbane. Kayada phajakhraba video no haibadu houzik yengminase. Isaigi mamingna Chaphum Meilu haibani ko. Aduna mayam asigi official MV release toubase ngarang toubani. Adu mayamna asigi, ngasigi video se Joypo Gangmeigi channel da thagalakpane. Aduna mayam changraga yengbiyo haibase eina hainingbani. Adudi mayam houkhrase. Gangmei Production. Mi ni Rongmei web series ni, Chaphum Meilu Rongmei web series. Chabai hakpuni twna ni ni. Kumna katuang starting tuang music hei mpeyna khang unique swmei tuang ni. Sada khang ma ni. Amunpui nang tamu. Singer ruina Matthew Home. Alung khou kaganv thui. Sada khang mak khe, sada khang ni. Tinggan nai sa kum tan tan. Zauclou tan bam ni mak ge. As, Joypo. Nai re hai sini, nai re hai sini. Woof. Angel se yam heina ko, machin yam heina sak e haiba wani. Yam phazaba ko. Pakchei. Rapui ramdam pang khou gay liangmei kiu nang e. Phazai he, phazai he. Tachik ram khou thaumei thingbuan akhat kum dam bang na zi mei ha. Ta kum mei guay ruina nang ta zau bam e. Isaigi meaning khangning ba leiradi ko, asidi subtitle se piraga lei. Phazana. Sina Khoupum waterfall. Oiramdradi ko amuk pharak tagani, oiramgani. As khangprek e khang he. Ram kalong dini. Mai e. Nupisingse ko, moina hek nokhradi ko, hekta au auba manak nakpasingda duk duk thingnganbuneba ko. Yamna nupisingda. Kailou tat pu. Adubu nupasingsu ka, nupisingna thilakpado yamna mai thamoi manungda ko. Pao lasi yam harau, yam nungaiba ma, i phau ni ko. Sauningdabane. Sauningdabane. Isingna haige. Tatu kum akhang rianra mak ge. Iseido, wah. Bro, keep it up, keep it up. Lu suam ni, kummei, kummei. Nang ta khatlan ni, azuk ni, saguang pan de. Mi guayna katu nina, kan kan tak pana. Slow. Support, support. Kadar de ko, mana chiki chik aga. De, amuka, kadar heiba Angel ni, masi. Amun pui nang ta mu, makum thak khang ma. Guangna bam tan tan, mei tuang lu khou vai la thai mei nunc tei ni. Lu tuang. Bukan kumei la thai mei nunc. Nang zau kum tei rui, achang tiring tan tan bam e. Tei khang ni ko nabani yam sanei ko, yam pakchaba ama lei, yam sanei hai si. Alung khou kaganv. Tinggang lei sou kum tan tan. Zauclou taanv bum ni mak ge. Hei kiu swmei zau hei kum pin bam tina ni. Pin bam sina. Khatsi pinglou khang mak e ta tuang e de asam thu. Asuk yam cute oiba maithung duna pin bam sin thu. Khatsi pinglou khang mak ge ta tuang e de. Angel on Earth hai sini. Ina. Hei the kumna kagut naimei tuang ni lu hei peyna khang kaba naimei tuang lu khat e. Music video mi tuang web series ni, first Rongmei web series puk ni twna ni ning e. Na, hawai nimei tuang thek khou peyna khang shooting ta bammei tei ni how e kumna. Meic guayna khang salou nimei thu. Mi tuang web series patmei ganv khou meic guayna zauc chamlou kho. Asei mi tuang reaction video zauclou kumna. Meic guayna khou zang huay e. Khatlatmei tei thu. Swlou dat puri thu. Tiki akai khat kha khat. Akai za tei thiam de. Kumpui zaeng ruina thiam bammei khou khansw khatlatmei ruina padik ge tei the. Aniw tuang talent, aniw tuang heiloumei, thayloumei, aniw expose sw pat tow ni tu mak khe twmei ta salou ni e. Machuang karilou kho. Gaymei la katiu karilou kho twna salou ni e. Kumna Joypou tuang channel hei meic guayna ruina gut katinlouna subscribe hei swlou da pu. Ruangmei tuang YouTube channel pang khou lak khat takmei hei azuh mak ge, khat kaneina nai. Guilui khatni Joypou hei ai thayloumei lungc khou hei na kum de twna ning e. Baihmei nai bam khang de ti thu, mei tei kumna aniu khou katiu karimei tei nailou kho tw tuang e da. Kumna mi tuang video khou mikzot kailou bammei nunc ta daina thuanc ku e. Thank you.